Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ita agundaway may samanen asurat ti intay basaan kenikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan Area ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan iti Nagan Area. Talo kami nga agkakabsat. Marigrigat laeng ti pamilyami. Idi ubing kami, napadasan mi ti mabasa iti uneg ti mismo abalay mi, gaputag tedted ti bubong mi tunggal agtudo iti napigsa. No mapugsat met ti tsinelas mi, daitan ti amami iti alambre basta lakit di mabalinpay ket isu ti usaran mi amapan agiskwela. Adamet dagiti gundaway nga awan sidaan mi ket aglabay kami latan iti kape. No maminsan met pandisal laeng ti ipapauneg mi. Ngem no adamet na wadwad abirok ti amami makasida kami met iti itlog ken tuyo. Gapu kadagitoy anapadasan mi, ingaad ko tinagadal nga uray kasanupay tirigat ti panagbiag mi. Ket kaasi ti Diyos nakaturpusak met. Idi nakapasaak iti board nagaplayak adagos iti trabaho ket pagyamanak gaputan naawatak met adagos. Ditoy kung arudan arugyan ti ag salaysay. Oh, Rhea, di mo ibaga nga overtime ka manan. Kapilitan ama ng Venus. Ay, sus! Bumak ng kaadagos, gapu iti kastangar aramida, maading ko. Ah? Sika talaga manang. Amumatan. Masapul ko ti agdoble kayod. Nang rona itataaddan iti kolesyo dagiti doa kakabsat ko. Sabali pa'y ti yurunong ak aregalok para iti ama. Maawatan ka matkit di. Agam ne, di mo kumamat baybayan ti bagim, Rhea. Aginana ka narigat ti agsakit. Nang runa ket adda tayo dito'y adayo. Wen manang, no worries. Kompleto ak matkit di iti vitamins. Kat agyaman na ka. Awan ang yaman na, Rhea. Palpalagipan ka laeng mat. Kaslaawan nga mininanam. Agasam man ti aldaw ken rabi apa nagtrabaho. Sabali pa iti overtime mo. Di kan samot ken matmaturog. Matmaturog ak Ngam kas iti nako nakitayan, masapul ko ti agdoble kayod para iti pamilya manang Venus. Hello, Rhea anak. Kumusta ka ngay? Kumusta mo ti trabaho ni Amron? Okay lang mat papa. Ta kayo nga Kumusta kayo mat nandita Pilipinas? No na kami ditoy, awan rumba nga pagdanaga manak. Okay kami lang kadagiti kakabsat mo. Sikati dandanag ko, ta adda ka dita dayo. Awan kadkadwam dita. Awan rumbang apagdanagan nyo kanyak papa. Nairuwama ko nga awan kadkadwana. Amo yung matdata, saan ka di? Wan matkat di Hanggang sabali dito'y Pilipinas. Sabali mat dita, anak ko. No, dito'y okay lang siguro nga awan friends mo. Ta at least anda kami a pamilya. Dita nga'y. Awan kami lang arutin, awan pa'y friends mo. Kasarukan nga'y anak ko. Ni papamat, tila pagdandanagan nyo. Okay aklaan ko nakmanan. Kabailak ti bagit, papa. Amok matkat di, akabaalam ti bagim. Iso na lang, ta talaga ajak maliklikan tiyag panunot, anak. Unay
kay lakit din aya. Kabailakon, papa. Bakit akon, papa? Iso nga awan nga roden rumbang apagdanagan nyo kanya. Agina na kayo kit din. Ta sigurado amasapa kayo manen amapan agpasada inton bigat. Sige nga Rodan, anak ko. Agi na nakamutlitan. Good night. Ne, apa yun papa? Aglulwa kayo matabang buybuya kadagitala dawan. Malagip ko lang amin, iniubing kayo pa, Dayan, anak ko. Papa? Kanayon tayo, ini ama pa nagpasya rin di park. Rikrikusan tayo ti park. Kat numabanog kayo amag na, aglulumba kayo ngagpaubakan niyak. Kalpasan na, gumatang tayo iti ice cream. Sa tayo tumanan magmag na nga agawid. Papa? Da kayo nga kakabsat tinagbalin na pigsak. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy ko ti agbyag. Nang runay di pinanawan na tayo ti inayo. Nagsakay ta panunutan ti panang panaw na ili kada tayo. Gapo iti isusurot na iti sabali a lalaki. Papa? Oray makuna sang kasapol, sang kasakmol laeng ti mabirbiro ka kidi. Naisakad ko matibiyag tayo. Babaan ti panakiman manehok iti jeep. Kaasi ti Diyos, nakalpas mo't ni manang yo. Katita mangmanggadan. Iso na lang dadayumutan ka na tayo. Banag apagyamyamanan mimat nga kakabsat. Ngamin, uray ka sa ti kinarigat ti biyag tayo. Sanda kami abinaybayan, papa. Da kayo ngamin ti makunaagamang ko, anak ko. Da kayo ti kinabaknang ko. Ipatpatag kayo unay-unay, Dayan. Ipatpatagda kayo matunay, papa. Gusto day tani. Makapailuyos kayo mat. Tinasayaat. Umay kayo. Mapantayo ijay kusina. Naidasar konti pamigatan tayo. Kinapudno na, dengdenggat ti sarita nyo, itay ka ni Papa, Dayan. Manong Carlo. Masyanak unay ka ni Papa. Nakita, kan nariknak tirigat kan sakripisyo na, manipod ubing tayo. Iso akas ka ni Manang Rhea. Igagaad ko mat ti agadal, tapno makalpasak mat. Kat no makastre ka kadagos iti trabaho, agdam ay tumot kan ni Papa. Uray siyak manong. Kayat ko mati makalpas. Iso nga igagaad ko mati agiskwela. Wana din ko. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta, adamat pakakitaan ka ng itirigat kan sakripisyo ni Papa. Kastamat na ni Manang Rhea. Wen manong, kumusta mat nga tan ni nanang anya manong? Sa dino mat nga tatiayan na ita. Di mo lagi pan ti tao anabayagan na pimanaw, Dayan. Manong? Ingkak tagluton, ta amang ano paawidan ni Papa. Sigurado ayawid naman ang tibisin na, ta kaya't nangagsasango tayo amangan. Oh, pare Arturo, kumusta kan? Oh, Marising, si Kamot Gayam. Wan, pare. Kumusta kan? Kumusta dagiti anak mo? Ay asino nga minantay inaanak ko iti bunyag. Ni Rhea, Mare. Ay wan, iso nga agpaiso. Kat kumusta matan nga ay dayjay nga ubing. Damag ko ang naggraduaran iti nursing. Ay, what, Mare? Kumalaw di pa'y nagabrudan. Anda itay di UK. Ay na, nagsaya atin no kasta pare. Kat dagiti duapay ngay nga anak mo, kumusta damatan? Kasi ti Diyos, Mare, dandanimot ng aggraduar iti marin ni Carlo. Nimot dayan, mangal alam iti accountancy. Oh, agasuman. Talaga nasisirib dagiti anak mo, pare Arturo. Ayun gayam. Lingay mo't Imelda.
sa dinumutan ti ayan na ita. Dahil tatijak amo, mare. Ang nadamag kumot iti, ang nagawid na kano ije Ilocos. Taga ijay kanomot kinangisukatan na kada kami. Kastaya. Ay, unay mutlakit din nga agpaiso ni Mari Imelda. Di na mutlakit din pinampanunot dagiti anak yo. Wan nga ron Pangamaan niya ngay nga ron. Nalabit ngay sumot tinaibatog agasat ti pamilya mi, mare. Sa nabali, tauray kaskasano. Nabaalak mo't nga insakad ti panagbiag mi nga aga ama. Hello, Papa. Anya ngay tararamitan nyo? Mangan kami, anak ko. Si Kangay, nangan ka ka din? Saan pa'y, Papa? Kariring ko laang. Anya ngay ti si Dayo? Ay, siligang akar ni ti baboy, anak. Wow! Nagimasan? Ay, talaga anay imas, anak ko. Sayang lang, tadi mo maramanan ti kinaimas ti lutok. Uwan nga rod Sa nabale, tamaramanak tumanan apaman nga agbakasyonak, Papa. Lukasta, agbakasyon ka, anak ko. Uwan, Papa, angam saan pa'y nga ita? Intunto. Kung naglakit din agbakasyon ka itang, Basta agbakasyonak to, Papa. Angam saan pa'y nga ita? Saan pa'y ngamin nga umdas ti urnong ko? anya launay ngamin aya ti urno nga manak ko. Napadakkel mo mutan ti balay tayo. Saanan nga agtitit nga agtudo. So nga agawid kan. Iti kasta, agtitin na tayo mutan ka dagiti atem. At dapay may sa ngayor urnungak, Papa. Kan may sa, amo yumat nga agad-adal pa'y laang ni Dayan. Iso ang masapol nga agtrabaho akpay. Sana bali ata nakagraduar mutan ni Carlo. Madama mutan nga agap-apply. At tantun katulungam amang paadal kan ni Dayan, anak. Wan, Papa, sana bale, umadanin ti panagbakasyon ko. Urayag nga raw, ti panagbakasyon mo, anak ko. Agan anad ka ditawain. Di mo baybay antibagim. Mangan ka kanagitin na susustansya. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan, Papa, uray da kayo. Mangan kayo mat amangan. Iti kasta, agtali na ti kinasalon at yung. Imbaglangan, tadda na iti aladawan. Imbaglangan, boy-boyak, no kastoy amalagip ko na iti anak ko. Ay, kaano lang idumbing dapay. Ita, dadakkel dan. Nakagraduaran ni Rhea iti nursing. Kat adan iti UK. Nimat Carlo, adan iti barko. Nilangan Dayan, tiagan adal pa'y. Hoy, malagip kumanan tinapalabas. Kaslamang manggag ko pa lang titimak ni Imelda. Kanti sangit na iti anak mi, hidang rubrubat apumanaw. Nagsakit na panunutan. Ngayon sukat na kami ti sa bali alalaki. Anya ngay nga ron. Talaga siguro akas titipiyag. Imbaglangan ta nasisingpod dagiti anak mi. Kontento na iti oray itlog kan tuyo lang asidaan da iti agmalam. Basta lakit ti agsasango kami amangan. Ay na, makapailiw mat dagiti anak ko. Hello, Dayan. Naalam ka din ti impaw it kong allowance yukin ni Papa? Wen manang, kalalak launay. Okay.
Ingkangarudan kitaan ni Papa Ije paradaan. Ibagam ta ginanapay laang. Ibagam ta inton bigat tumanen nga agpasada. Wan manang. Ikuyog mo ijay mall, ta igatangam iti baro apolo kan baro a pantalon na. Igatangam mo't laang iti sapatos na. Kalpasan na, mapan kayo mangan iti restaurant. Imbag no kayat na ti mga restaurant, manang. Ang mga no ibaga naman nga agpalengke kami. Tay sulangan ti agluto ije balay. Ibagam ta iso ti imbilin ko. Sige nga rod, manang. O sige, umawag kan to inton adda kayon ijay mall, wan? Wan, manang. O sige, urayag ti awag mo, dayan. Atoyan ti kapeyo, papa. Agyaman anak ko. Nakad-adayo man ang tinakay turungan ti imatang yo. Tsakban na mo anak ko. Kasla ka na yun nakamailiw kadamanang mo areya kan manong mo akarlo. Tiyo nga min unay ida pampanunutan Iti kasta, saan yo ida kailiw? Agbiro kayo iti pagpalabasan yo iti oras. Agbasa-basa kayo iti dyaryo kasi jay. Oray kasanot niya ramidag. Jak matlat na maliklikan timang panunot kadakwada. Agbakasyon na kumamad. Iti kasta, agbabanding tayo manan. Bayan nyo, tay bagak day ta kadakwada, papa. Uwan man anak ko. Oray awan ti inayo. At least, makunaklat ta kumpleto tayo. Basta agawid na gititwa akakabsat mo. Break time gaya man. Wan nga rod, nagbiit ti oras. Wan nga roda. Umay ka, mapantay dya kantin. Intaman agkape, tani. Kasla makaturturog akmatan. Wan nga rod manang, oray siya. Kasla mayop-yop pa kita. Mala, tumakdar ka nga rodan di tataintag kape. Wan manang, Cellphone mo sa ti agriring. wan manang, amangan no ti amak manan ti umawawag. Amo na nga min akas ti nga oras ti break time ko. Mang kumusta man nga tan. Ay kasubatan pa ya. Amo matan, nagiti babakit kan lalakay. Isulaangan ti liwliwada. Ti makisarita kada tayo nga anak da iti adayo. Wan nga rod manang. Timad gayam kabsat ko ti umawawag. Ay, sungbatak labit manang nga. Sige lang, Rhea. Hello, Dayan. Manang, awanan ni Papa. Anya? Natagi, kasana na si Mang Buti sa ospital. Saan? Sana po na dayta. Saan? Pangasim, Diyos ko. Isublim ti bihag ti Ama. Please. Ang moment nga iso lang ti rason. No apay nagtrap-trabaho ag dito'y adayo. Ang asim ka di. Tadi mo pa'y alalaan ti Ama. Ang moment nagiti plano para kan Kwan. Aramida kami na pagayatan. Basta biyagam lang ti Ama. Pang-asim, Apo. Sorry po. Sorry no itaag lang ang nagawin.
sorry. Malaglagip ko ti itsura na. Lukas di nga makasaypa takiti malam dito'y salas. Tilataladawan niyo at di ararakupan na. Kasarsarita na dagiti ladawan niyo kani Manong Carlo. Agraman tiladawan ni Mama na ka-free ti salas. Manang Rhea! Dayan! Manong Carlo, awanan ni Papa. Papa! Papa, ya pinanawan ka kami matan, Papa. Kasano pa yan nagtiplano para kan ka? Papa, ya tinakman na nauray, Papa. Papa. Sorry, Papa. Sorry no naladaw. Sapay ko mata mapakawanda. Amoy umangar aramida kamin dagito. Tapno maparangay ko lang tibiyag tayo. Ang anyan tamapugaw kayo matlang gayam iti matang ko. Para anya pa'y ngarot itahandag ito'y noawan kayo matan. Amin dagito'y katinsanganak para kada kayo. Ngam anyan. Anyan tanaladaw ang gayaman. Sorry, Papa. Sorry talaga. Anya pa'y tiserbiti ato ang kwarta itanawan kayo matan. Anya pa'y tiserserbiti balay kan lugan na ginatang ko para kada kayo. Kasano pa'y makita yun dagito yan nagregregatan. Kasano pa'y katawan kayo matan. Anya nga nagtapapilis, Manang? Papeles tilukan. Balay, kanlo ti aginatang ko. Para kumakin ni Papa. Carlo, Ha? ngaman yan. Tadyak mat nayawat kan kuha na dagito'y inisibibiyag mo'y. Manang Rhea. Nagsakit. Nagsakit ang panunutan. Insagsaga na at madanin akasangay na. Taiso ko matipanangtad ko kadagito'y. Ngaman yan. Anyan tanala daw kayo man. Oras siyak, Manang. Nagano ti plano para kani Papa. Di nakmatan na oray. Ing karigatak tinagadan. Nagturpusak akong laude. Nagtrabaho ag iti adayo. Nagtrabaho ag aldaw ken rabi. Ing katangag iti baro ajip. Taisuman ti arapap na. Ing katangag iti balay kan lote. Para kan kuha na amin dagito'y. Sorpresa ko man. Ang manyan. Tawan matgaya man serbi dagiti nagbambanugan.
Gaputan dyan matal na danunan na si Bibig. Awan ti sabali akin daw na. No di ti makumpleto tayo nga kakapsat. Day dati sang kay bagana. Tunggalag sang sango kami amangan. Iso ang mamatiag. Ano sa di naman ti ayan ni Papaita. Naragsa ka mang buy-buya ka na tayo nga anak na. No kabaalaklaan ko mga isubli na palabas tapno makaden na, maarakop kan maitad ko pa'y dagiti regalok iti amami aramidak. Hanggaman yan, tasaan meten amabalin. Isang sangit kan kasarsaritak latan iti sangwanan ti tanem na nga uray amok adi na kon mangeg. Nagsakit, nagdagsen iti barokong nang runa no panunutek nga amin dagiti inararamid ko ket dinan makita. Kadagiti padak adumdumngeg ita, ikkanyo iti oras dagiti nagannakyo. Kaistoryayo ida, arakupan nyo ida ket ipariknayo ti pammatagyo kadakwada. Iti kasta awan to ti pagbabawyan nyo inton dumteng ti maudi nga aldaw. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rhea. Ken ka pagayam, Rhea. Pagyamanak matunay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, ket patsak nga ado ti makarelate iti daytoy. Mariknak ti sakit iti kaunggam. Ado ti kastoy asinaryo ti biag. Angam anyangay nga rod, adda ditan, napasamaken. Saan tayon ang maisublipay ti biag dagiti naawanen nga ipatpatag tayo. Ngam kitdi, mamatiak a proud na proud ken ka ti amam pagayam, Rhea. Saan kayo man ang nakapagsarita sakbay anauyos ti biag na at least adamat latta oras yo idi nga agsarsarita iti telepono. Kang runaan iti amin, ammo na tirigat ken sakripisyom para iti pamilyayo. Anyangay nga rod, talaga akasta ti biag pagayam ko. Nalabit analpas na matan ti misyon na dito'y lubong, isu asinubli matan ti Diyos ti inpabulod na abiyag. Ti kasayaatan nga aramidam ita, ipariknam kadagiti kakabsat mo, kastameten kadagiti agbalinto a kakaanakam, ken syempre, iti buklam tumet a pamilya. Ipariknam kadakwada ti pammateg adi mo na ipaay iti amayo. Alakastan pagayam, Rhea, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan iti nagan a Jenny. Tubuak ti Aritaw Nueva Vizcaya ngam iti agdama ket addaak ditoy Balasiw taaw.
Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas apat siyak apakaadawan iti adal ken mang tadliw-liwa kadag iti padak anaayat adumdumngeg iti drama. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man ti pakabuklan na. Umay kayo manganan, anak ko. Nakaluto ken nakagao akon. Nakasaganan ti lamisaan. Mangan kayo kadilatan. Ayab kayo lang nga ayab, makarengreng. Ha? Ay, si Kangay Efren, di ka kadipay mangan, anak ko. Sa anak pa yung mabisin. Mga anak tulatan, intun mabisinak. Ti kayat ko kumakat agigidan tayon amangan. Iti kasta, maramanan nyo matiin luto. Dagulit kayo, mat! Kanan yu latan, no anyaman dagita nga inlut-luto yo. Kabailan mi matiag luto iti kanan mi. Ha? Nawanan di bagayo, pumanaw kayo dito yan. Tanay, ado pa iti aramidan mi. Makadisturbo kayo una yan. Sige nga Rod, anak ko. Apayel, bakit? Pagsangit ka matan. Maladingitan lang amin lakay. Itian niya, bakit? Pampanunutek lang amin dagiti anak ta. Ah, Iliwag ti kinalailo na kanya kini babasit na pay. Itatadadakal dan. Nagbaliwan ti ugali ta. oh, Nakadungdung uda iti kanya. Kanayon da nga agpasaklot. Saan na makaturog no awanak iti sibay da. Ngamit, saan na ko napagandano? oh. Maawatan mo kumayda. Ngamil, naundaya panawin ti panangibatim kadakwana. Sa nga pulumot tinatawin tinapalabas, manipod ay di kunam nga agamrod ka. Ngam saan gayam. Tasimurot ka iti sabali a lalaki. Kat italaan nagsubli ka. Amo ka nagbaso na kada kayo. Ngam nagbabawi akong dayta ngay naramid ko. Katagyaman, kaputa inawat naglata, Samuel. Ala, husto daytan Carmela. Pasensya amlat taydan. Patsik amawatan da kan tumatlay. Simangpot ka ba't gaya mo, Jenny, anak ko. Kaya't mo ka di ta itimplaan ka iti Diyos. Di kay man agin sisingpet, nanang. Sa anak ng agraraman, tapno agpasirbi kada kayo. Ha? Kabailak ti agtimpla iti Diyos. Kaya't ko laang matasulnitan tinagkurang kada kayo kinimanong mo, anak ko. Ay na, awanen. Naladawan ti amin. Jenny, No apay-pay lang amin ang nagsubsubli kayo dito'y balay ah. da kayo ti pudno a pamilya. Iswata kayo nga rod ti pinili. Oho! Pinapanaw na kayo siguro ah. Iso ang nagsubli kayo kada kami. Saan, anak ko? Talaga sinublian kayo. Gaputan na amiris ko ti bindut anaramid ko. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kon. Nagbabawi akong ti inaramid ko iti kalabas. Patyan na kumamat, anak ko. Ala huston. Diyak kasapulan ti palawag nyo. Pumanaw kayo man iti sangwanak. Maistresak lang lumakit kita kayo. Saan kumamad akasta ti panagsasauyo iti inayo, anak ko? Respetwen nyo kumamad. Amin na panagrespeto. Impaay mi idikin kwa na. Ngam anya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbati na tayo. Kaslatay pimpiman a pinanawan ti makuna asilaw ti pagtaangan. Gaputa si murot kat ngaron iti sabali a lalaki. Wen, ngam iti dayjay. Kalmay sa pudno a pinanawan na tayo. Ngam saan mat ang nagsardeng ang nagpawpawit iti para kada kayo. Pagrebangan na dayta. Taisukat nga ro ti inami, tatang. Jenny, pudno man ti ko natikabsat ko, tatang.
Iso adi yung arod iboy-iboy ti panagpawpawit na idi. Ngamin, talaga mo ta pagribangan na rita. Saan ko nga iboy-boy-boy? Ibagbagak laeng taamangan no nalipatan niyo. Mas naawakit di kada kayo atatang. Ha? Linuko da kayo lang arudan ngam inawat yu pay laeng ni nanang dito'y balay. Ita tadadakkel kami kundi subli. Kundi asikaso kada kami. Ngam idi kasapulan mi. Sana pulos nagpakpakita. Neruang kami nga awan iti puder tayo, tatang. Anak ko, nagbabawyanan ti inayo tinagbindutan na. Isa pa nga asyo, tapakawanan nyo maten. Kasi ti panang pakawan, ken panangawat kumanen ken kuana. Oray balibaliktadin tayo ti lubong. Isulat ta ti inayo. Isu tinangipas ngay kada kayo. No awan ti inayo. Awan kayo ba't ita dito'y abiyag? Na ita kumati kanayon alaglagipin nyo, anak ko. Nagagkuamin timbagbaga dagiti anak talakay. Nanyaman tinangag mo, bayamon. Awatem ka dilat taidan, bakit? Talagan sa adid akon mapakawan dagiti anak ta, Samuel. Nagimuladan iti sakit tinakam kanyak. Sa bagay, jak matkit di ida mababalaw. Basol ko matkit di Ala, bay-bay amon kunak mo't. Gagangay na la siguro ti kasjay ajar na. Gapo iti inaramid mo iti kalabes. Pumanawak sa laangan dito'y balay. Ha? Lay, papanam kumangay. Agsubli akpay laang ijay ay antikapsat ko. Tatulungak kadag iti negosyo na. Panawan na kami manen, kasta ka ni. Samuel, Di kan pumanaw bakit? Bayam, nakasaritak tumanan dagiti anak ta. Ang no talaga kayat mo amapan pasyaran ti kapsat mo, palubusan ka. Basta agawid ka matlaeng diti balay. Sa dino tinangi kabilan yo kadag iti papel nga adda iti lamisan ije silid ko, nanang? ha, ay ikwa, inkabil kumit iti ayan ti drawer mo, anak ko. Nakawara nga min itay, iso nga inyornos ko. Ayan tay puraw a uniform ko. Kantay puraw a sapatos ko. Awan damatan iti sigod a pangikab kabila. At da iti cabinet uniform mo. Inhanger ko tapnosan ang makunas. Nalpas ko nga implantya day chay. Timot sapatos mo, at da iti maikatlo a drawer. Inlabak idi kalman ta nakarugrugit mat nga minan. Inton maminsan, di yu pakibibiyangan dagiti kagawaak. Iti kasta sa anak nga agbirbirok no sa dino ti ayanda. Ha? Diyak kayot a pakibibiyangan nyo dagiti usar ko. Kabailak mo't nga urnusan. Iso abay-bay aniyo dita ang nakawara. Maawatan niyo? Uwan anak ko. Kat pasensya ka la kumanwan. Di ka agdanag. Saanan ang maulit pa'y. Mangkita ka man iti mabalinta pagpalabasan iti oras insan. Apay ka di manen insan, adda ka di parikot. Awan insan. Awan ko nam, ngam nakaununag mo ti panagsinaay mo. Insan. Di kan aglibak insan. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Awan. Pampanunutak lang ni nanang. Aywan nga paiso. Kumusta kayo matan? Okay kayo ka din kini Auntie Carmela? Ay, Jack abo Margie. Aging ka ngamin ita. Nasakit pa ang tinakam ko. Gapo iti panang panaw na idi kada kami. Insan, idi dayjay. Panagkunak nagbabaw yan ng tikas ting inaramid na. Iso ang nagsublimatan kada kayo. Ita kadipay. Ita tadadakkel kamin. No nakaamiris ko maidi adagos kat sinublian na kami. Saan kumamat akastoy kadag sentigurak ken kuana. Insan, Amom kadi at tumukno sa dilangit tigurak ken kuana. Nangruna numalagip ko ti ipapanaw na. Nagsakit ti naramid na.
Iso nga anusan na nga rod alak amon ti gura mi nga kapsat ken kuana. Insan, amin tayo kat agbidot. Amin tayo kat agbasol. Diyos tupay kat mamakawan. Datayon tulakit din. Ken may sa inamday jay. Iso tinakautangam itibiyag mo. Iso apakawanam kit din. Si kamot laang ti marigatan no pagtali na edam ti gura iti pusom insan. Efren, anak ko, ingkariingan ng adem, na idasar kon ti pamikatan tayo. Nagtimpla akpayan itig atasyo. Nakaipapudo takmutan iti pagdigusyo. Maringmat lang na dyan, ton madamdama. Ingkariinganan tapno saan bumaaw dagiti makan nga insaganak. Dagulit kayo, mat. No kaya tiyo, di da kayo ti mapan mangring. Ha, Maring tumat lang na dyan, kunak lang arudan. mala. Sumango kang arudan iti lamisaan. Umuna ka na mga nanak ko. Di kayo man mandar-mandar. Amok tiyar aramidak. Efren, anak ko. Pakawanan na ka din Nagbabawi ako, hindi naramid ko iti kalabas. Iso apang nga asim ka di tapakawanan na kon. Ipatpatag kayo unay, iso ang nagsubli akon. Kat sapay kuma, taikandak iti may sapay akong daway. Tapno sulnitak ti ato ang nagkurangak. Adula amin na kita ngay bagbagayo. Makapaawan gana sa mangan. Ay, papanamon nga, Efren. Di mo pa'y kinot ko titigin na akanaam. Agsubli ka dito, yanak ko. Efren! Ket, kumusta kayo matan kadagiti kakaanak akmanang? Kayat ko asawan, tilinangan yung agiina. Nagsubli ka din, tisigod at trato dakan ka. Ay, saan pa'y ading ko? Mariknak tinalaos agura da kanya. Gapo iti panang panaw ko iti kadakwada. Manang, Nagsakit ti panagsasaw da kanya. Kaslasaan asyak ti inada iti kasyay apang pamayanda. ay, maawatak tirik na manang. Ang maawatak matirik na da. Naunday ngamin apanawan ti panang panaw mo kadakwada. Sonya, Ikararag tayo. Asa apay kumatalaw-lawagan ti Diyos ti panunot da. Kat mapakawanda ka matan dagiti anak mo. huwan ading ko. Daita amot ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Kat mamati ak nga iti saan nga agbayag. Maurnos matlaang ti pamilya mi. Awan imposible iti Diyos manang. Patyag ama pasamak tumatlaang dayta. Basta ipakita ken ipariknam kadakwada ang nagbabawyamon ti inaramid mo iti kalabas. Huwan Sonya, aging ga si bibiyagak. Diyak tumao mga agserbe, kan agkid daw iti pamakawan kadagiti anak ko. Nasaya at matasimangput kan Jenny anak ko. Narabyan ka mat. Apay, ay naman ti ibagam ha. Agpakawan ka kadimanan, gabo iti panakilalakim, idi? Ha? Nabartek ka. Anak ka nabartak na nang nakainumak laang. Amok ter aramidak. Amok ti bagbagak. Jenny anak ko. Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan da ka, ha? Sa dino ti ayan mo, idi ka sa pulan mi ti pamatag ti maysa nga ina. Jenny. No amuyo laang ko ma. No kasano ti rigat mi idi pinanawan da kami. Narigat nga awan ina ti maysa pagtangan. Nang rona no kasjay ngagsakit kami. Amum ka di asap sa pulan da ka. Sapsapulan mi ti panangaywan mo kada kami. Ngam awan ka. Ngamin, adda ka iti sidong ti lalaki nga agragragsak. Idinto tadda kami dito nga agrigrigat. Anak ko. Itatadakkel kamin.
Itatanay ruam kami nga awan ka iti puder mi. Agsubli ka. Uray anya pa'y aramidam. Saan da kan ama pakawan? Tandaanam dayta. Maawatam. Itaman pa'y ngawan ni Nanang dito'y kusina. Napanan na nga ta. Sino ti pirpirugam, Jenny? Kwa? Ni ka din, Nanang? Ay, saan? Apay kumasa pulag ngay. Malagip mo kadi pa dagiting bagbagam ken kuanay ti Rabi? Nga, anya, manong Efren. Nalaos ti Bartek mo asimbangpat. Nagsangsangit ka anang sidir ka ni Nanang. Imbagam pa, adi mon tupulos mapakawan. Gapo iti panang panaw na idi kada tayo. Ustumat, tanay bagak daytakan kwa na. Makita kan mariknak ti nalaos sa panagbabawi na. Panagkunak, talaga ang nagbabawyan mo't ni Nanang tinaramid na. Isa panawon mo't siguro tapno pakawanan ta. Ikanta pa, iti may kaduagon taway. Ay saan? No si kakot kabailam apakawanan. Siya, saan? Jenny, Apay, nalipatam ka din tikas taunay arigat tayo idi simurot idi sabali a lalaki. jak to pulos malipatan day ta ading ko. Ngam idi day jay. Napalabasan day jay. Isa panagkunak. Rebeng na lang alipatan tayo tinapalabas. Basta, kagurak unay ni Nanang. Kagurak, gapo iti panakil lalaki kan panang panaw na idi kada tayo. Yan, ti Sonia mo ti umaw-awan. Sungbatak. Hello, Auntie Sonia. Nakaawag kayo, mat. Hello, Jenny, kaanakan. Umay kayo kumaadagos ka ni Manong mo dito'y ospital. Ha? Ospital ko nam, Auntie? Ni, apay? Na-aksidente na Manong Samuel kan Manang Carmela. Anya? Umay kayo kumaadagos. Pang-asiyo. Wan, Auntie, mabitla nga rod, tawagak ni Manong Efren. Sige, kaanakan, kartangan niyo kuma. Urayan kayo ditoy. Wan, Auntie. Auntie Sonia, sa dino tayo ni Tatan. Auntie, kumusta dagiti dadaktil mi? Sa dino ti ayanda? Agpadadangad da iti ICU. Anya? Diyos ko. Sangsang kamay sa tayo ko mga agkararag iti Diyos. Dawatan tayo nga ispalan na iti pagkadamanong Samuel kan Manang Carmela. Time of death, exactly 3 o'clock p.m. Anya, saan na pudno dayta, doktor? Saan? Tatang ko. Ngam kas nakita niyo man. Inaramid mi amin na kabailan mi amang ispal kadakwada. Ngam talaga siguro nga aging galaangan dito itibiyag na. Makipagladingit kami. Nanang, Tatan, apay pinanawan da kami maten. Apay, kasano kami paitan. Nanang, at tuyak as si papakumbaba nga agkid daw iti pamakawan ken ka. Pakawanan dak ko ma. Sorry, kadagiti na isaw-sawang ko asaan anasaya at kada kayo. Pakawanan dak, Nanang. Nanang, sapay kumat ang mapakawan na kaming agkapsat. Gapo ka na iti sana nasaya at trato mikin ka. Malipo din nagsubli ka na kami. Sorry, Nanang. Nanang, sorry at talaga. Sorry. Jenny, Efren, di yu dubugan ti bangkay ti inayo. Ang mga numatumba. Auntie. Ala, umay kayo, tagtugaw tayo.
Kasano kami paitan, ante. Naggindan-damit lakit din, anapukaw. Oh, di kayo agdanag. Ada aklaang dito'y kanakan. Ikarig at ikay tupulos baybayan. Miss F, dua atawan metten tinapalabas manipod day di apasamak, nga maging gaita nagdagsen paylaeng ti barukong ko. Nagdagsen ti riknak, ngamin natay ti inak ajak man laeng nakapagkid daw iti pamakawan ken kuana. Nalaos ti panagbabawik, nga manyan tapulos nga awanen maaramidak. No may sublik laeng kuma ti panawon a si bibiyag dapay, aramidak. Iti kastak ket masulnitak dagiti nagkurangak. Kang runaan iti amin, makapagkiddawak pay iti pamakawan iti inak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko ti amin. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Pakawanemon ti bagim pagayam ko, iti kasta ket mapunas metten ti sakit a marikriknam. Awan perpekto ditoy rabaw ti daga. Amin tayo ket agbidot wenno makaaramid iti saan a maiparbeng. Ngem no makaamiris ka ket pagbabawyam ti nagbiddotam, ni Apo Dios ti mangtarabay ken mangitundaken ka iti nalinteg a pagnaam. Alakastan pagayam, Jenny. Ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengar. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti da ito'y agundaway, may samanen asurat, tiintay kanbiag, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket nagapu iti pagayam, a nagpailinged iti nagan nga Audrey, manipud Santa Fe, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, manipod nang ngagak daytoy a programam, kanayonen ti panagdengeg ko. Pudno launay ang makaited iti adal ken liwliwa kadagiti kaskanyak a dumdumngeg. Naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Ket patsek ken mamatiak ang makaibati daytoy iti adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Rukyak nga ruden ti ag salaysay. Oho! Apay nga gadal ka pa ilang nga minaya. Babae ka. Asawain da kan tumilaing. Kalpasan na. Agtagi balay ka. Kinagaywan kanto kadagiti anak mo.
Saan mo na masapol ti diploma para iti dayta? Saan nyo lang arudan a pinagadal dagiti kakabsat ko? Ita, didakmat pagadalan. Audrey, anak ko, saan ko maanatangkan ti ulom? Denggem ko mati amam. Nana, Apay, anyaya ko matinagdumaan nyo nga kakabsat. tatang, kayat ko ti agadal. So, pwede ko na madabos-busan may iti inam para iti panagadal mo. Ay na, gastos la dayta. Nasaysayat pa tulungan na kami nga garden ka nagaramid iti walis aboy-boy. Baka umasinso pa iti biyag taya. Gamno dayta iskwi-eskwila. Aho, awan lambo ko now dry. Nanang, pangaasiyo. Kayat ko ti agadal. Pasensya ka na, anak ko. Ngamnoan niya ti imbaga ti amam. Iso ti masurot. Di tay mabalin at ubngaren ti amayo, Audrey. Ipanagnag ko kada kayo akamalak aragpatan dagiti arapap ko. Tsak itulok ka dituyak latan aging gatong palbiag ko. Audrey, Manong, nakaluto ka din. Mabisin ako. Nay, kanya tayo naramidan. Apay nga impake kamit din. pumanawak manong. Saan mo ko man nga ibagbaga kada tatang kan nanang? Sa dino kumamot ti papanamadin ko. Oray sa dino ditan basta pumanawak kung dito'y balay. Sukiram ni tatang. Manong Jun, sikati inauna kada tayo nga agkakabsat. Lalaki ka pa'y. Apay adi ka man lang nagsalukag nga agadal idi. Tapno makalpas ka, kat makabirok ka itinatalgad at trabaho. Kasano ka nga garapapi ti kastoy a klase ti biyak. Kat no ultimo paggatang iti bagas kat awan. Ay kat mo talagang awan na turad ti pakinakam na kada tayo. Kastoy tayo latan, aging gatong palbiag. Kastoy nga. Marigrigat. Sangkasapol, sangkasakmol. Kinapatag, mangmangan, ken umangangis tayo. Nasayatin day ta. Diyak kaya ti kastoy a klasin ti biag manong John. Amok, ken mamatiak nga itilikudan dagiti bantay a makitkita ta. Manipod dito'y kalapaw tayo. Adda na pintas agasat nga agur uray kanyak. Nukas na, nagapu ka iti probinsya. Wen ma'am, Naturod ka matngarod ano kas na iha. Napigsa ti pakinakam mo nga umay dito syudad. Kat, kumusta? Saan ka kadi ama ikaw? may kawaak nga rod ma'am. Nangro na iti panagbalasiw ko iti kalsada. Kinapudno na. Bumayagak iti 5 minutes sa kubaya makabalasiwak. Anya? Kasano kat nagpapartakbat dagiti lugan a lumabas. Sa dino nga iti pagnana adam ita. Ada part-time job ko iti palengke, ma'am. Agla ko iti natangkan prutas. Ijayak nga agnanaed. Imbaglaangan tanaawat ka kasi student assistant dito school. Nagasat ka, ta dito'y ka library unassign. 5 laang nga oras ti dutim dito Masapul abantayam dagiti estudyante. Siguraduam nga awan mayawid. Wenno mairwarda dito a libro. Malaksid lang no pulutan da. Daytoy ti logbook kan record book. Masapul nga aglag in amin nga estudyante dito Naawatam ka di matla ang dagiti imbagak, iha. Wen, ma'am. Okay. Good. O sige panawan kan dito Nice meeting you, Audrey. Nice meeting you too, Ma'am Annabel. Katagyaman ak unay. No worries. See you around. Dituya kon nga aguray ti jeep. Isagana kon ti pamasahe. Iti kasta. Saan akon nga kakaot inton madamdama. Ay sus. Awan ba't gaya man nabati a kwartak? Ay, imbayad ko gayam amin itin padait ko ay uniform ko idi kalman. Ay, madapay gayam balance ko. Nasapa pa'y matkit di Ano sa kunti magna aging gay jay pagadalan.
Wen, magmag na akon. Dito yaklatan amangan. Iti kasta, awan makakita at tinapay lang ti balon ko. Mapsugak mat siguro dito yan. Uminumak tulatan iti ado adanom. Miss? Excuse me. Ha? Isubli ko man ito yung libro. Okay. Sige, sir. Mabit lang, Ta-i-check ko ti record book. Amom ka diya, bawal ti mangan dito unag ti library? Ha? Ay, Wana, amok. Iso na lang taawan matandag iti estudyante. Lunch break ngamin. No, dati tsara makakita kan ka. Amangan mong tan na ka. Kasta ka di? Wen, Sige. Madamdamak to nga rodan akanan ti balon ko at tinapay. apay nga may na di ka mapaniti kantin. Ha? Ay, awan nga ti igatang ko iti kanak ija kantin. Ala, umay ka. Sumurot ka kanya. Ha? Umay ka kunak net. Sumurot ka kanya. Tama pantay di kantin. Ilibre ka. Oh, ato yung tinatang aginatang yo, ma'am. Agyaman ak, ma'am. Agyaman akmat, balasang ko. Ay, sus. Diyak matan napuputan ti oras. 30 minutos laangan sakbay ti sumaruno a klasik. Partakak ti agsukat. Iti kasta. Sanak amala daw iti klasik. Oh, at tuwin ti kanin ta, Audrey. Mangantan. Thank you, Chad. Third year college tan. Talo atawan matan nga libre-libre nak iti lunch. Dahil tati pagsayatan na. No, adabak na nga barkadam. Uwan nga ron. Ano nga ron? Mangan kagid din. Madamdama, tumaray ka man na mapan iji library. Amon, bilibakan ka. Nakagagagat ka. No, siyak siguro ti adday ti sitwasyon mo. Ang mga no, jak kabalan ti kasta setup. Student assistant iti agsapa. Tendera iti malam. Estudyante iti rabi. Maturog ka ba? Iti kasta sitwasyon. Siyempre, no jak maturog. Di kasla ako man zombie. Ang mga no sinusup ko amin ang adara manipod iti tangad mo. Talaga malampay lang ti agjoke Ay, nako, Chad. Narigat ti biyan. Imbagkan ka, ta suportado da ka ti pamilyam. Siyak ngay, awan sa bali anam na maag. No di ti bagiklaan. Kan syempre, ni Lord, awan sa bali akam kamangag. No saan lang nga iso. Nangro na no kasdi amarigrigatan akoan. Iso lang ti pangibagbaga ak iti amin asakit amarikrik-nak. Amok nga minadinak baybayan. Kan amok adengdenggan na amin dagiti ibagbagak kan kararag ko kan kuana. Siyak nga Saan ka di? Saan matakas na ti kayat ko asawan, Chad? Ouch! I'm hurt. Anya ka di. Ti kayat ko asawan. Saan mat nga iti amin agundaway kat may bagakkan ka dagiti parikot ko. Dagiti saksakit ang tinakam ko. Kan amin na pagdaldalanak iti biyag. Audrey, makikita kong ti masakbayan. Anya? Kan mamatiyak, ngagbalin kanto ang maysa kadagiti kang atwa na tao. Kat iday-dayaw, ken pagserbyanda kanto iti kasta unay. Anya? Oh, Chad, apay nga da ka dito Awan lang. Kailiw ka ngamin na makita. Anya? Sika talaga. Ag-review ka kit din. Iti kasta, nang ato ti maalam iti exam tayo. Nag-review ako na. Siyak ba iti kunam? Ay, sus. Ala, di nak nga ro disturbuhan tani. Madama ti pa nag-review. Hala, bawal ka no ti ag-review dito yung library. Bawal ka dyan. Katno dito iti pinaka the best na pag-reviewan. Ngamin, naulimag. Sika lang ti naariwawa. Day takat ti pagbili bakunay kan ka. Oh,
Apay manan. Kabailam nga isabay ti trabaho kan panag-review. Siyempre kakayanin para sa kinabukasan. Wow! Nagngangato dagiti grado, Audrey. May sa kapagwadan nga estudyante. Nakagaggagat kang ubing. Agyaman ma'am. Ayon gayam, iha. Ijay kapayla ang kadisigod apag nanaadam. Iti ko na mapagtrab-trabahuam ijay palengke. When ma'am? Kayat mo ka diti umalis? Ha? Nakitam ka diti baro a building? Iti sango ti iskol tayo? Para dayjay kadagiti mamaestra nga adayo ti balay, wenno pagaw-awidan na. Kas kanya. Iso na lang ang taddamutan ab-abangak ng apartment. Mas komportable ak ngamin ijay. Iso ajak kayat ti pumanaw. No kayat mo, si kalaangan ti agnaad tita. Anya? Sa anak mat a maestra, ma'am. Kan maysa, amang ano saan ang mabalin. Estudyante ak pailaan. Anya ka kadi, amuda kan dagiti teachers dito school. Amok nga umanugot da. Itikas na, makaturog kamot itinasayaat. Saan kan amakilinlinetlet ka dagiti katrabaho am iji palengke. Kan may sa, as-asidag dito school. Ma'am Ann. Ne, apay nagsangit kamot tan. Apay, adda ka di madian na ibagat? Amay kwa, ma'am. Awan. Agyaman ak unay. Maragsakan ak lang amin. Panagriknak kat ado dagiti blessings nga ititad ni Lord kanyak. Manipod imayak dito isyudad. Naadanak adagos iti trabaho. Ura iti palingkilaang. Namamo kayo. Namamok ni Chad. Kan ado dagiti mangisaksakit kanyak nga oray jak matkapkapin ano. Ngamin, nasingpet ka. Malaksid iti dayta, nagagat kan pagwadan ka nga estudyante. Mamati ak amatungpal amin nga arapaap mo iti biyag, Audrey. Oh, nakatugaw kayo manditan. Nakasla dapat panaanan nyo, nanang. Ay, kumusta amat nga tanjay adim, anak ko? Panagkunakit saanan nga agawid pa, Dejay. Amom ka, day. Asaan at kami kinit atang yaw tinang panagan kini Audrey. Pinanaganan ti apong kaw anang paanak iti kanyak. Ti kayat ka no asawan ti Audrey. Kat noble and strength. Supernatural power and honorable. Iso siguro ang naidumduman ni Audrey kada kayong agkakapsat. Ngamin, nakontento kayo iti kastoy abiyag. Idinto tadyay kabsat yo. Naiturad natin matayo. Tapno mapan agtrabaho iti syudad. Anyang iti amuta yun, nanang. Amang ano nakiasawa mo ten. Saan? Amaw asaan nga aramidan ni Audrey dayta? Ngay na, kasanukay ko makasigurado asaan pa'y anak asawa ni Audrey. Amaw determinado amang ragpat kadagiti arapaap na. Agpito atawan mo ten tinapalabas manipod pimanaw. Itilas ti pito atawan. Saan pa'y apulos ang nagawaway, nanang? Uray surat la kumamot kit awan na awat tayo. Di kaya't nasawan. Nalipatan na tayon. Noad aman pagbabawyak kita. Awan sa balay. No saan at ijak pa ng suporta idikan kwa na. Iso ano pod no analipatan na tayon. Okay lang kanyak. Ngamin, maawa at jay adim. Nanang,
Ngam ikarkararag ka o. Asapay kumata gawid, uray iti maminsan lang agundaway. Iti kasta, makapagkidawak mo't iti pamakawan kan kuana. Kasanulay tan, Delphine. Saan mo ito na may ikatawag mo? Nabayagan kita. Handa ito Lorita. May katulata. Daytoy katirigat na. No sang kasapo, sang kasakmula ang timaberberukan. Awan pa'y maurnong a pagpaagas, no kastoy nga ang sakit na tao. Lambungan nakman hindi. Itilaya. Wano niya bulpulong dita. Himbag lamang pwede uyak ko. Kapilitan Kaawan mo't nga road maigatang iti agas mau. Mabiit lang nga road. Tamangil ang buong iti inumam lakay. Lakay. Apo? Apo, umayan na. Dan sa tao. Yahoo! Nanang! Tatang! Adda kayo kadi? Kakitaan na. Ay, udray. Si kakadin na ita anak ko. Wan nanang! Siyak nga rod! Ay na, Diyos ko. Agyaman na, tanagawid ka matlangan, anak ko. Pasensya kayo na, no itaak lang nga nakaawid nanang. No amuyo lang ko ma. No kasanok nga inanusan ti iliw ko kada kayo iti agarup 7 atawan. Ay na, anak ko Nanang! Napinasakit dito biyag mo Baro, tisuot mo kawas. Nagraman sapatos mo. Abay, nagsubli ka pala dito kalkalapaw. Tatang, nagpasyudadak. Tapno agtrabaho, gaputa kayat ko ti agadal. Iti kasta, makasapul ang itinatalgad at trabaho. Tinungpal ko dagiti arapap ko. Saan lang para iti bagig. No di kat para kada tayo. Para iti pamilya tayo. Pagkawanandak ko ma. No sinukir ko ti pagayatan niyo iti. Pagkawanandak no naglibas ang apimanaw. Amok nga minadidak matla ang palubusan no agpakadak. Iso ang kinay kayat kung tinaglibas. Pagkawanandak ko ma. Nanang, tatang. Saan asika tirumbang adumawat iti pambakawan. Nadikat siya kanak ko. Siya nga ben. Awan man lang nga pulaw sinaramit ko. Tapno matulungan ka. Awan day jayan, nanang. Aywan gayam. May saakitan nga engineer. Engineer ko na. Uy, nanang. Delphine, engineer ti anak ko. Nasayatan mo kasda. Agsublikan ni Jesudat. Kaya turno sa tibiyang mo. Hindi na kami panunutan. Kami nasayat. Kasasaan mo dito'y. Magmakan kami uray kasanot kinarigat tibiyang. Doang subli ka dito'y. Marigatan ka manay. Maragsakan kami na makabaw nga da anak niya profesional. Delphine. Awan ba't na itulong mikan ka? Isuasan na kami nga ruda na panunudan pa Tatang, sa anak nga agara paapno, saan agapo kada kayo? Tibaligik,
kat baligi yumatan. Ngamin, da kayo ti pamilyak. Da kayo ti makagapo. No apay nga inggaad ko tinagadal, ag inggaan nakaturpusak. Uray sad ino pa'y alugar ti pakadanunak. Kan uray anya pa'y abaligi ti maragpat ko. Da kayo, kat da kayon tulat ta ti pagawidak. Gaputa da kayo ti pamilyak. Saan met akas karina ti basta rumang ay iti biag. Masapul ti agsalukag, agsakripisyo ken dumiskarte, tapno magunod mo dagiti arapaap iti biag. Ininot ana ipaaramid ko iti balay ti kalkalapaw mi. Tultulungak met dagiti kakaanakak nga agiskwela. Kayat ko ngamin a masurusuro damet ti agarapaap, aggaget, agsakripisyo, ken dumiskarte. Iti kasta ket maragpat danto met ti balligi, iti likudan ti kinarigat ti biag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadag iti padak adumdumngag. Toy pagayam mo, Audrey. Ken ka pagayam, Audrey. May saka kadag iti makapanaknek nga awan imposible iti tao nga amuna ti agsalukag ken dumiskarte iti biag. Kang runaan iti amin ti panagtalek tayo iti Dios a namarswa. At daman dagiti panubok adumteng kabaalan tayo asulbaran ken malasatan babaan iti pamati tayo ken kuana. Ti tao nga addaan determinasyon maragpat na dagiti balligi iti biag. Alakastan pagayam, Audrey, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.